pawb tu ôl i'r bel i Aberystwyth Woods, godi'r bel i gyfeiriad Will Evans. Smith ar croesiad, ac Ebi ar peniad. Symudiad da gan y balad yn argosa. Mae'r tîm cartra wedi dod yn yr hanner cyntaf yma. Munud a hanner o'r ail hanner wedi chwarae. Lasana Mendes ar geig gornel i'r bala ar peniad. Ar bel o, heibio'r postyn. A Nathan Pete. Wel, oedd hwnna yn gyfle eiraid i'r cefnwr mawr. Bel yn tasgu lwybr Nathan Pete. A rwsyd neu gilydd, bel eibio'r postyn. Mae'n Callum Woods. A Lasana Mendes dros y geic rydd i'r bala. Pete i fyny amdani hi. Y dyrniad gan y golwr, yr ergyd i gefn, y rhwyd gan Will Evans. Blerwch yn y cefn gan Aberystwyth. Ac efo 14 o funud ar ail hanner wedi chwarae. Y tîm cartra mynd ar y blaen. A Will Evans oedd yna i fanteisio. Y bala un Aberystwyth dim. Jamie Veale ar geig rydd i Aber y peniad amddiffynol gan Kieran Smith. Franklin at Matthew Jones. Jones wantaf yn y lef yn enni ddyfosod y bel. Y croesiad i fewn i reid y pwysau ar yr amddiffyn y peniad gan Rhys Davies. Cyfle i'r cefnwr bron ac union i'r sgôr. Franklin. Mary Franklin. Dynol yn adol iawn yn yr ail hanner yma. Matthew Jones. Jones. Franklyn yna yn gymorth iddo fo. Franklyn o, na chi groesiad hyfryd at Sam Phillips! Mi amserodd Phillips yr hediad yn berffaith. Oedd y peniad dim cystal. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Woods ar geic rydd, ar bel yn rhydd yn y cwrt, a mae'n hefn y rwyd. A Nathan Pete sy'n ei hawlio hi. Smonach amddiffynol. Unwaith eto gan Aberystwyth. Methu delio efo'r geic osod. A Nathan Pete oedd yn manteisio. Da ni mewn i'r 5 munud ola yma ar Faes Tegid. Matthew Jones yn camu fyny. Jones! O, taro'r postyn! Ac o Wayne Jones i gefn y rhwyd. Y ddau Jones yn cyfuno. Matthew Jones ar geic rydd. O Wayne Jones yn manteisio. Yma Aber yn ôl yn y gêm. Thorn. Dyma Matthew Jones. Jones. Gyfeiriad John Owen. Owen at Evans! O, dyna'r cyfle. Dyna'r cyfle i Jonathan Evans. Mi gymodd ei gyffyrddiad. Atha hi dros y trawst. O, ergyd nerthol gan Jonathan Evans. Da ni wedi chwarae 3 munud a hanner dros y 90. Ai Jamie Veale. Ai Matthew Jones. Mae hwn yn gyfle eiraid i'r ymwerwyr. Veale i gefn y rhwyd! Jamie Veale! A dyna chi gic gympus! Drychwch ar y dathlu! Oedd nhw ar ei holi o ddwy gol i ddim. Y bala dwy, y Aberystwyth dwy.